He pō nui te whai ki Rotorua i ngā iwi e whakanui nei te huringa 100 tau o te Tarahiti o Te Arawa. Me whakawhiti atu tātou ki te whare pūngao o Rotorua, kei kona tō tātou manu kāewa, Te Ōkiwa McLean, ko ia tērā e tūtakarerewa mai ana me tētahi o ngā mana nui o tēnā rohe rangatira o Te Arawa a Te Ururoa Flavell. Tēnā koe Te Ōkiwa. Harata, otirā e te motu whānui, tēnā tātou katoa, āe, koia nei te pō e whakanuia ai te huringa tau 100 tau o te Taratī Māori o Te Arawa, ināianei kua huri tana īngoa ki te Taratī o Ngā Roto Moana o Te Arawa, ā, me te aha kua waimaria nui a Te Karere i tēnei rā kua whai wāhi mai ko tētahi o ngā mema o te Taratī, koia te māngai mō te rohe o, ā, mō te hapū o Te Ure o Uenuku Kōpako e te rangatira Te Ururoa, ā, e mihi ana ki a tāua i tēnei rā. Tēnā koe, tēnā koutou. Ā, ko te pātai tuatahi e taku rangatira, ā, kua eke nei te taratī ki tōna huringa tau 100, kāore e kore he pō nui, ā, te haere ake nei. Ehara, he pō tino nui nei, arā, kua kite mai ngā painga, ngā kai, ā, e hora nei te tēpu engari, arā, a te poari tuatahi i ōna rā. Ā, ko tōku koroua kai roto i tērā kāhui, ko Tā Apirana Ngata kai roto i tērā kāhui o ngā koroua o te kāinga. Nā rātou anō rā te poari i whakarite i tōna tīmatanga mai, tōna ōrokohanga mai, e hia kē nei nā uauatanga kua pā mai ki, te, ki a Te Arawa i ngā tau kua hipa ake. Engari me, me whakanui i te 100 tau, e, kātahi te, te ekenga o te, ki tērā taumata. Ka mutu, koinei te taratī Māori tuatahi i roto o Aotearoa whānui. Ki ōu nei whakaaro kua tutuki ngā moemoeā me ngā wawata o Te Arawa nā rātou i mai anō i tōna whakatū tuatahi ētahi rautau ki mua? E kore pea. I te mea ko tēnei poari i tipu ake i te wā o te raruraru, he tohe ki te kāwanatanga i tōna rā, mō te aha, mō ngā ika, mō ngā roto, mō te whenua, ērā take katoa i te, i te wā o te ōrokohanga mai o tēnā ngā poari. Ko aua take kei, kei waenganui, ā, kei mua i a tātou i tēnei wā. E tohe nei, e tohe nei, e tohe nei tonu tātou, mātou o Te Arawa, ā, ki te Karauna, ā, hāunga ngā mahi, ngā, ngā noho, noho tahi i te tēpu kotahi, ko te mahi nui, ko te tohe. Nō reira, kāore pea he rerekētanga o ngā mahi o ngā koroua i te wā i a rātou, tae rā anō ki tēnei wā. Me te aha, kua he nui tonu ngā hapū me ngā iwi kāore i te tino whakaae, i te tino tautoko i te takotoranga o tēnei o ngā taratī, arā, hei tauira, ko ētahi iwi kua riro ki raro i te pōtae o mea iwi, o mea iwi. He nawe rānei tērā ka whakatikangia, ka aroātia rānei e te taratī? Āe, kua rongo ngā taringa o te poari o tēnei wā tonu nei tērā take nui, whakaharahara, ā, ko tā mātou ā taihoa ake nei ko te whakatakoto i tētahi mahere hei whakatika i tērā, tērā o ngā nawe e kōrerohia ana e koe, ā, ka mutu, nā runga i te āhuatanga o te ture i tuhia mai ai i ngā tau kua hipa ake i pērā rawa te āhua, ā, ko te mate kē i tika ana tāu ko ētahi o ngā iwi o Te Arawa, kāore i whai wāhi ki runga i te poari. Engari, kei te tirohia i tēnā, tērā take ināia tonu nei. me te whakaaro anō hoki i mua o te paunga o tēnei tau, hei te hui ā-tau pea, ka whakatakotohia i tētahi huarahi hei whāinga, hei whakatika i tērā o ngā hapa. Ka, koinei hoki te tau e, e tū ai te hui ā-tau, e pōti anō ai ngā iwi, ko wai ngā tāngata e tika ana kia whai wāhi ki te poari. Ō manako mō ngā tau tuangahu, ngā tau 100 anō e haere ake nei. Ko te kaupapa nui kei mua i a mātou ko te whaiwhai haere i te karanga me te tono a te Kīngi Māori, ka mutu ngā iwi katoa o te motu kia whakakotahi, kia whakakotahi nei mātou i a mātou anō, ka mutu kia whakapiri atu ki ngā iwi o te motu. Koinei te take nui i tēnei wā, ā, koinei te painga ake i te titiro ki tēnei kāhui, nō rātou te whakaaro kia kotahi nei, nō reira ko tā mātou ā ngā rā kei mua i te aroaro ko te, ko te tōtō mai ngā iwi, ka mutu ki te whakariterite i te whare e tika ana mō Te Arawa, mā reira ka taea te kōkiri ngā take i raro i te maru o Te Arawa. Engari ka waiho ake, mā tēnā iwi, tēnā iwi ia e kōrero, mā tēnā iwi e kōrero. He nui nā take, he nui nā take, ko te kaupapa nui, ko te whakakotahi i a mātou. Pātai whakamutunga e taku rangatira, i runga, i roto i ngā tau kua hori ake nei, kua kaha te hononga o Te Arawa ki te Karauna. E pēhea ana tōna hono ki te Karauna me tēnei kāwanatanga haumi hou? Ko, ko, ko te nuinga o te wā ko tā Te Arawa he kimi i tētahi huarahi hei whakatau i ngā take. Mā te aha? Mā, mā, mā te kōrero. Kei te kite au i āhua rerekē te āhuatanga ināianei. Nā runga i te aha? Nā runga i te riri, nā runga i te, te mamae, te pā mamae, ā, kua tau ki runga i ētahi whānau. Ka mutu, he kore, ā, he kore nō te kāwanatanga e hiahia ki te whakarongo ki ngā take o te iwi. Ko te take nui, ko ngā wai. Ko tā mātou e mea ana, nō mātou, nō Te Arawa ngā wai, ngā, nā roto. Nō reira, ko te mate kē, kāore te kāwanatanga i te aro mai. Nō reira, ā, āhua rerekē te ao. Mai i tērā wā, tae rā anō ki nāianei, kua rerekē te tirohanga o Te Arawa ki te ao, ka mutu ko te ao ki a Te Arawa, ā, ka riro mā mātou, mā Te Arawa anō rā e whakariterite i te huarahi hei whāinga mō mātou. E taku rangatira, kua pau te wā ki a tāua i tēnei wā, engari e mihi ana a Te Karere ki a koe mōu i whakawātea mai i a koe kia hora i wēnei o ngā kōrero rangatira ake nei hei kōtamutamu ma te motu whānui. Nō reira e mihi kau ake ana te ngākau e taku rangatira. E te iwi, ā te pō tonu nei hei te rimakara ka tuwhera ai ngā tatau ki te tūmatawhānui, ā, me te aha ko te momo pēnei a te Minita Take Māori a Tama Pōtaka tērā ka tae mai, Todd McClay hoki, me wētahi atu rangatira o Te Arawa, tae atu ki te kahika o tēnei tāone a Tania Tapsell, ko ia te kai wāhi ngā kōrero i tēnei pō, ā, ka kīnakitia wāna kōrero e te kapa haka o Ngāti Whakaue. Nō reira e te iwi hono mai ki te karere hei āpōpō, e rongo ai, e kite ai koutou, ā, i ngā piki me ngā heke o tēnei o ngā kaupapa e whakanui nei i te 100 tautanga o te Tarati Māori o Te Arawa. Te Ōkiwa McLean atu i Rotorua, kei tōna taha ko Te Ururoa Flavell, rangatira o Te Arawa, tēnā kōrua.